Thank you, Kamsa. Tering kinyen to sega pepa tengen chamlol kasu shugiyo. Tering nganzo inge tone gyun to piju chidegi idioms nishu sigin darwa. Idioms sedu sambo nganzo pege tone peche laide chaguyor darwa. Peche sedu nganzo chise nangse kanje lakso kyame gyome kome chome laido tsik dige dwara tenzo la nganzo peche darwa. Ta nganzo pege tone peche kaze manga shingiyo na geja sedu sambo la susu sedu ine choa kaga chiyo bache chik pajogi shigyo nganzo nyembara china o ko tsik ning jumo chik lasumda laido chik nganzo la kwaj dwara geja kaptu shingi marwa nganzo chik literal meaning me wache inegi gyapni kwayo yo dosh dwara chik pa chik ya inchi ki idioms tenzo ya tende rang piju chere rwa ta pege nangla idioms mangbu yo bane shing nganzo English nangla yang pe mangbu yo rwa an thari nganzo idioms nishu sigi nam gyuni dewa yo do yo rwa hingi tsugi dizu katu ine yang piju che chogi yo wa do jire ani laso ta kisi hingi tsugi inchi nangi idioms nishu dige shende yo na muti ningin du siru na shugi tingyon la kisi hingi tsu nganzo channel tolo tema thangbo pecho do chagdina dashtile ngiming la zum sigiyo nganzo dunda jignang la ngindu ni gyune pyoge thone inji jangi ki thapshi chigiyo re hingi suso pyoge shingiyo bata pyoge thone inji jangde na inchi nganzo channel thola subscribe chiro na shwe ra laso ani ngindu gozugi Laso linge idioms thangbo di nganzo benefit of the doubt lady in the rwa benefit of the doubt sedu sambula nganzo phajo midigi zuma she yang sigi yugire yana ngone yang she sigi yugire nganzo haku yo mare darwa ine yang nganzo gita khola tharing khogap chik tego thengji khole iche chego le chik do dwara thidu nganzo benefit of the doubt lene idiom pechu di peju chiya yor darwa tangi ki jobachna le peshuare jina they may have been lying but I had to give them the benefit of the doubt. Chikchina kunzo zuma she yang sigi yugire ine yang niki tengchik kunzo la benefit of the doubt tigi le jorwa tidi nganzo benefit of the doubt le ni peju chigi yorda. Laso nipa tela nganzo a wake up call di ya shobalang le ki coverless le yo ma rata u yorda ra penecha shore jina chik netang tukja la ne re serious za thakpo chik thumne nganzo dende do chik thongne susu chowa chikli da o thanga digana chik chigo yosar to alane serious chesh to tila nganzo a wake up call le the rat pen chasha regina my friend's illness was a wake up call for me to eat healthier food ra ngi ki ropa na di ngala khareta khala ngarangi khala sayadin zu chik seju demba yo sa khala tis thude yaga yo sa legi ngarang la chwa shuk dende chik teso alert chiso le jorwa tinganzo a wake up call le ni phiji chigi yore laso lenge sumpa tilanganzo to get along with le du sambula chik yam do chambu che do jorwa tangi gidi pena shubaina they seem to be getting along fine Kurani chambu chagi yo do lejo tongchi dinde chik do lejo ra tinganzo to get along with len phiji chigiyore shiba tinganzo pull yourself together le du chambu nganzo calm down hele chi lejo ra tila worda pull yourself together there's no point crying about it ra chirang chi calm down chishul hele chishos ra di keja di thola di point di thola chi nguni khegu chi choyo mare le ding pull yourself together idiom di phiji chi chogiyore laso lenge jama tinganzo to get in shape right to get in shape le di sobda chikla show le di sambo khala golena physically chi subugi tan nedang le ne re di this chi yapu soya do yor right pension exercise chi yu ne re khala yapu sa yu ne re khandi thoni bare chi ne tangi lenge chola page shubaina I have to get in shape before losar so that my new chupa fits perfectly right nga losar maling la physically nga fit chawes kain shubaina ani ngarangi chupa sawa di losar la takda shwai gi di ye le juro dinganzo to get in shape le di piju chi yor darwa tanganzo chupa de la lenge sugi di mangbu khuyu gir darwa blessing in disguise phege thone kengen thokshar le rang re darwa blessing in disguise nganzo namgyuni khandi phiju chi chogor lena ta dinga personally in darwa this COVID-19 pandemic was a blessing in disguise for me I got in better shape I got more focused on my career right pandemic thandanga jota di name di ki ngala kingin thokshar chagyo rojik chasos khain shubain chidan da di king dukja rojra ine ngala kingin thokshar
Rojik chaso blessing in disguise chaso khain shubai na ngara chi subot this chik susu chuden thunang manga che ne re tha lega la susu thunang manga le ne tinde chaso le di dusre laso lenge chima di lenge sunang mangbu chikla ropa tinde yang yu sigire yang na nang la ine re yang na susu ngara ine tinde roji da rwa ding aso kharil na couch potato la di sambula nyinga sofa kana de ani nyintin ta tv ta de churwa dila couch potato la word da ani ni dus la warjina my friend is a big couch potato ni ropa de kare nyima nyinga nang la de sofa kana de ni temuta digre le churwa dinganzo couch potato ki chikdi idiom di phuju chidan che laso linge idiom ke pa dinganzo the ball is in your court la dire di idiom pe chu dinganzo khadi phuju chir shu baina thangju jema next move next step di khari le male chirang la payore susu la payore ngansu la payore le jorwa thidi phuju chigre pena chasha warjina ye dus la warjina you can go out for a movie if you clean your room first chirang chilo la temu ta do chore kisi chirang gi room di sha thangbo changma se warjina the ball is in your court the next step di khari le mane chirang la pare le dus chinire la so lenge gubatela nganzo on the same page le de indarwa on the same page le de shuguchi kan la yo mar darwa nganzo ngarangi ki understanding ine are the phatsu ki samno tang da changma kharido chikpa thungi du le choro dila nganzo khala orlana on the same page I am so glad that we are on the same page regarding this project ra ngarangi ki project lega digi thogla ngarangi ki samno tang da ni ga page chi gandu samno thungi du dila nga pe go du glad you le choro dinganzo on the same page lady chagiyore la solenge chuba de la nganzo 24/7 lady in the 24 lady choosing istabshi khuyo do 7 lady tudachi khuyo do ara do yor the ra thadi khari la gor lena 24/7 lena at any time tujo khadu ine yang le chorwa I promise I'll be there for you 24/7 from today taring ne chininga kiranga khadu go yosam ni kirang yam do yue ki thamja shagi yin le chorwa di 24/7 gi phuju chidan che ta manzo jema chukchik tela lenge solengi gi dus laginda it's raining cats and dogs ra chawa da shimi phobab ki chawa phobg dule jur ra shimi tanki gi chawa phobab phobg dule jur ra ta lenge chogo chi gi ra it's raining cats and dogs de sambul langa jo kharila borlena chawa pe shuk chumbu phobg dule jur ra pe shubaina it's been raining cats and dogs all day right thari kardu nyima nyinga chawa pe shuk chumbu phapgi dule je right tigi khore la solinge ta manzo chungni pati a piece of cake tikor ki thumbu chik la yo do thadi khare legi yor lena pe le lo yore very easy le do khwa yor derwa yige pe jo dos shubaina my sister said that finding a job is a piece of cake but it's not right yige aja gingala lega che di pe le lo yore piece of cake re la so sine andi mare du le di dos chinche ta digi jama de la ngi break a leg le di symbol kharla wore good luck lag yor derwa din am juning an phiju chi de ne anti yor derwa I know you can do it break a leg right nga ha bu yo nga iche kirang gi di chitu re good luck le jora break a leg le dos ching phiju chi yore la solinge tanganzo idiom chipshi di to break the ice lady in the ra ice lady namjung onzo khakwa la wor ra ta thanda de la khala wor lena mi susu dam phachu ching mo machine ne ke cha she goya ro chagi dwara ta thidu ke cha thangbo khandi she ge ra di gi gyuni nga ni ki mala khari ore awkwardness ine re silence ine khari in di mewa chagar ra di ki tangbo ke cha she dan churo di la nganzo to break the ice le ra nganzo sabjong ro mangbo chele to du sampula mi thangma mo machine di thangbo khonzo ki koti chinge ki khari chi du chemu do jikje changma chambu sodap ro chi do dingan zo ice breaker le do game din jula tangi gi dus pe shikshubaina he told a joke to break the ice at the beginning of his speech ra khogi joke chop chigi nga ne korangi tamshi nyenge jo ra didang korangi kimala ice the break chi so awkwardness the mewa so le jo ra tede ro jikche ta nganzo jema chonga diling so lengi dus shubare jina to get something out of your system chik susula yungu mare chetup mare lai ki chwa da negative ki susu samno roch do tento samma susu ni mewa soya le roch rathila lagi orta penecha shawrajina I have to get it out of my system that I cannot do it ra ye gi di chetugu mare lai ki samno jor ra dingaran deni ma tyong du lai jor ra dinga zu dus ching pheju chi yore la solinge tanga zu idiom chutuk pa di nin ju mu chi inda ra good things come to those who wait ra
kisi kerang gu shubarajina nisu yapodun jurag reladi be patient suba mangs kom lagorwa penecha shorajina don't hurry good things come to those who wait ra thela machis nisu yapodun gu denge dun jula ragre be patient lagorwa tanganzo jama dingi gelenge sola chubdim ba idiom diddi shuginda rocket science la du khala gorlana chik that chema tuk yo ingyo dojik do tende dojik la khogor derwa just put it in the oven. It's not a rocket science, right? Kisi phajo ji khala so so shingi me la yo doji yung barajina nganzo we just have to say this wrong nganzo dijibul na tigirwa just put it in the oven ra khala so oven do nganzo pizza da dides is dinana looks right. It's not a rocket science. Dikhare chik chema to ya right out of this world topic to ke kuch mare la yo do dusre lasolenge idiom chukke padinganzo through thick and thin le din darwa through thick and thin na du nedang khante yapo zathapu khante thu waraji ne yang ni ki khranyam du dego mechigla khrana capture chigo support chigo le jorwa dus chini la dus bonganzo through thick and thin nen pheju chiyorwa tadingi gi jobash na shuwaraji na they promise to stick together through thick and thin khurani nedang zathapu yapo khante thu waraji ne stick nyam du chini degi le gi thamja sha song le jorwa tiding anzo de pheju chigire through thick and thin lasolinge tanganzo idiom chugu padingi gilenge chola so far so good len shigin darwa so far so good le de thanda patata yaburang du le de chagor darwa ngi kisi robotic la thiwa dus thiwa rajina hey how's your preparation going for the exam chedula chirangi 30 di khande tugu dula rajina phajo ne ngala len dus chigya rajina so far so good thanda patata yaburang tugu dula na yakudo ning jumu dora duslana tigyor terwa tanganzo idiom nishupa thama pechu thama dingi gilenge sola hang in there le di shigin derwa hang in there le dingi ki tawachik ni chigin na Instagram na la ni par shine ra nyendong shine ra nyendong dinala hang in there ki pechu khandi chin chigo yomel ejo ra dilenge sola share ki silenge sogi ni Instagram tola chik siya chungmena phagela chik pheni sirona ngi handle de la shawra phagela ngi gi par ta nyin thung ra guni ande inji phege thoni jangai ta tinde ro lesen ro chik phagela so digi ye chik 6 chirona shwera la so ta hang in there la dunga jo simshu ma cha la wor derwa and never give up le da ta nganzo gi dus phichu khande chigla na I know the situations are tough right now just hang in there thandan ne dang de khapu yo ani ki shingi yus simshu macha just hang in there lady tharingi nganzo idiom nishu changma chawai lenge sugi kisi dibotu sixu na ning thapone karin che ani tharingi nin dun dirang chami ma phenge le kisi lenge so nganzo channel to subscribe chigi na inchik subscribe chine phero na share ngala pe go chungsare ani kisi lenge so nin dun di yapu chungso samsam do che yana nin dun de do ke idioms inji gi thandu pechu mangbuyo ro thinjo jangde barajina inji chengi dezen nala change gyone ngala dus chene sherona ra laso ani lengi samma chapu chini shurona jama ki nyindong china lengi so kertu je gire ochigi ye